Siri amalan kesihatan mudah, asma Allah dan kaitan dengan pengobatan. Semua dari kita maklum tentang asma Allah yang 99 itu, iaitu dari Ar-Rahman yang pertama, Ar-Rahim yang kedua, kemudian Asy-Syahid yang ke-50 dan As-Sabur yang ke-99. Kadang-kadang bacaan asma Al-Husna ini muncul di kaca televisyen pada petang hari sebelum masuknya waktu maghrib. Kadang-kadang ianya dibaca di penghujung dari sesuatu majlis zikir dengan berlagu dan mendayu-dayu. Di penghujung bacaan asma itu biasanya disambung dengan Allahumma salli afdalas salati ala asadi mahlukatika sayyidina Muhammad sehingga akhir. Selepas itu berdoa. Ini adalah asma Allah yang ada 99 tu, daripada Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, terus kepada yang atas ni Asy-Syahid, kemudian turun sampai yang terakhir sekali As-Sabur. Ini asma Allah yang 99 tu, Setiap asma Allah ini sifatnya sempurna seperti Ar-Rahman yang pertama, yang maknanya Maha Pemurah. Ada pula yang mengatakan bahawa asma Allah ini berpasangan agar yang sempurna itu menjadi sempurna lagi menyempurnakan. Kaedah berpasangan itu adalah yang pertama dipasangkan dengan yang ke-99, iaitu Ar-Rahman yang pertama berpasangan dengan As-Sabur yang ke-99, menjadi Maha Pemurah berpasangan dengan Maha Penyabar. Jadi satu dipasangkan yang ke-99, dua dipasangkan dengan yang 98, tiga dipasangkan dengan 97, 48 dipasangkan dengan 52, 49 dipasangkan dengan 51. Cuba diperhatikan, 1 campur 99 jadi 100, 2 campur 98 jadi 100, 3 campur 97 jadi 100, 48 campur 52 jadi 100, 49 dengan 51 jadi 100. Tapi yang ke-50 tiada pasangannya. Asma Allah yang ke-50 itu adalah Asy-Syahid, Maha menyaksikan. Di dalam kitab-kitab memang ada mengaitkan asma Allah ini dengan pengobatan sesuatu penyakit. Jadi bila dipasangkan Ar-Rahman dipasangkan dengan As-Sabur. Jadi dekat sini Al-Ba'id dipasangkan dengan Al-Haq. Contohnya lah 49 dengan 51 dipasangkan, jadi 49 campur 51 sama dengan 100. 1 campur 99 sama dengan 100. Begitulah cara memasangkannya lah, supaya asma itu berpasangan. Ini ada yang memberikan pendapat sebeginilah. Di dalam kitab-kitab memang ada mengaitkan asma Allah ini dengan pengobatan sesuatu penyakit. Beberapa tahun yang lalu ada tersebar di dalam media sosial tentang pengalaman seorang doktor, iaitu Dr. Ibrahim Karim yang mengaitkan asma Allah dengan organ tertentu tubuh. Pengalaman tersebut dikongsikan oleh Profesor Dr. Harina Siraj dan ia menyebar luas dan ramai yang mengambil manfaat darinya. Istilahnya, jika ada permasalahan pada sesuatu organ tubuh kita seperti bilik kencing misalnya, maka diwiridkanlah asma yang terkait dengan organ tersebut, iaitu Al-Hadi, iaitu asma yang ke-94. Pengetahuan sebegini baik untuk yang sudah berumur yang kebiasaannya menghadapi masalah bunyi kencing misalnya. Demikian juga untuk organ-organ yang lain. Ini yang ditunjukkan dari Profesor Dr. Harlina Siraj, ditemukan oleh Dr. Ibrahim Karim. Jadi yang menyebarkan maklumat ini adalah Profesor Dr. Harlina Siraj, daripada pengalaman Dr. Ibrahim Karim. Contohnya macam inilah, lutut Ar-Ra'uf, macam tadi kan pudi kencing Al-Hadi, usus Ar-Razzaq, hati An-Nafi, perut Ar-Razzaq, kanser Al-Jakik, telinga As-Sami, apa lagi, thyroid Al-Jabbar, saraf Al-Mughni, prostat Ar-Rashid. Begitulah, Jadi bila kita ada masalah, sesuatu masalah itu, maka kita tengok di sini apa perkaitan asma yang berkait lah. Jadi kemudiannya diwiridkan lah, jadi wirid. Macam itulah
Ini seperti apa ni yang kita dapat daripada pengalaman Dr. Ibrahim Karim ini. Ini memang satu waktu beberapa tahun yang lepas tu memang tapi masa tu di dalam bentuk teks lah, belum gambar begini. Memang menyebar luas, saya mendapatnya daripada WhatsApp berbagai dan juga dalam Facebook pun ada juga maklumat tersebut ya. Jadi banyak yang mengambil manfaat daripada maklumat sebegini. Ini saya ingin kembali kepada asas pembentukan tubuh yang kemudiannya menjadi organ-organ lah kan ya. Okay, seorang manusia itu terjadi hasil dari percatuman benih si ibu dan si bapa dengan terbentuknya zygote. Zygote ini membesar dengan penggandaan sel seperti tumbuhan. Tumbuhnya makhluk yang dipanggil tumbuhan. Maknanya waktu itu pertumbuhan atau pembesaran itu berlaku dengan kawalan nukleus dari setiap sel. Waktu itu otak tidak mengambil peranan lagi. Pasal sebelum sampai 119 hari, maknanya tu roh belum ditiupkan lah. Jadi otak belum bekerja. Aktiviti setiap sel, antara sel dan antara kelompok sel ini menghasilkan medan magnet. Jadi kita maknanya tu daripada benih bercantum menjadi zygote, membesar secara penggandaan sel, kemudian melekat pada dinding rahim, membesar perlahan-lahan sampai ini 120 hari. Waktu ini 119 harinya, 120 hari, hari besoknya tu ditiupkan roh. Tapi waktu yang ini kita tumbuh seperti mana tumbuhnya tumbuh-tumbuhan. Belum sebagai manusia lagi. Bila manusia tu bila ditiupkan roh, kemudiannya otak berfungsi, barulah kita itu manusia. Sebelum daripada itu, kita masih belum lagi manusia. Kita macam tumbuh, macam tumbuh-tumbuhan. Jadi pertumbuhannya adalah dalam kawalan antara sel. Jadi macam tu Jadi ada aktiviti sel berhubung di antara satu sama lain menggunakan peralatan dibangun oleh teknologi Rusia. Kewujudan medan magnet ini ni tadi menghasilkan medan magnet kan. Kewujudan medan magnet ini dapat dikesan dan kita menyebutnya sebagai aura. Macam yang ini hasil dari aktiviti nukleus setiap sel yang membentuk daun. Ini aura daun. Yang ini pula manusia. Ni masa duduk lah. Ni contoh je lah. Ini juga hasil aktiviti nukleus setiap sel yang membentuk seorang manusia. Jadinya ini adalah tahap pertama badan hologramik. Maknanya yang dihasilkan akibat daripada aktiviti sel. Maknanya sel di antara sel itu berhubung. Bila berhubung tu dia menggunakan gelombang, dan gelombang itulah yang menghasilkan medan magnet. Dia itulah Nah, aura di sekeliling tubuh itu terhasil akibat keberadaan medan magnet yang menangkumi tubuh kita. Medan magnet ini pula terhasil akibat aktiviti setiap sel tubuh yang saling berhubungan sesama sel dan menghasilkan gelombang. Ialah bila dia berhubung, dia mesti ada gelombang tertentu. Kalau tak, jangan nak berhubung kan. Ada juga komunikasi antara sel di dalam kelompok tertentu seperti kelompok sel bagi organ jantung. Ialah jantung, sel sesama sel-sel yang di dalam kelompok jantung ni, dia sesama dia berkomunikasi kerana dia mempunyai fungsi tersendiri. Jadi dia harus berkomunikasi sesama dia. Dia sesama dia itu berada pada gelombang tertentu, frekuensi tertentu. Sel-sel di dalam kelompok organ jantung ini, mereka berkomunikasi menggunakan gelombang pada juga frekuensi tertentu, dan ia berbeza dengan kelompok sel organ lain. Buah pinggang yang ke sebelah dia tu kan, dia pakai gelombang lain lagi. Jadi tak bercelaru lah mereka berhubung tu. Macam juga TV1 dengan TV3, kan lain gelombangnya kan. Macam tu lah nisbahnya tu. Maknanya julat frekuensi gelombang berkomunikasi antara sel bagi setiap organ adalah berbeza. Ini kerana kefungsian setiap organ tubuh adalah berbeza-beza. Macam dia kena cakap sesama dia lah. Macam tu lah. Kelompok ni, ni bahasa dia, gelombangnya sekian. Kelompok organ yang ini pula dia ada bahasa dia sendiri pada julat gelombang dengan frekuensi tersendiri. Macam itulah. Apakah ada keterkaitan gelombang komunikasi antara sel pada organ tertentu ini dengan gelombang yang dihasilkan oleh otak kita apabila kita membaca asma Allah yang tertentu yang dikaitkan dengan organ tersebut. Ini contoh katakan pundi kencing. Pundi kencing dia sesama dia tu berkomunikasi menggunakan gelombang pada julat frekuensi tertentu. Nah, kalau mengikut Dr. Ibrahim Karim tadi,
pundi kencing ni dia punya asma'nya Al-Hadi. Apabila kita membaca Al-Hadi, kita wiridkan Al-Hadi, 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 Al-Hadi atau Ya Hadi, Ya Hadi, Ya Hadi gitu kan ya. Otak kita mengeluarkan gelombang dengan frekuensi tertentu. Apakah frekuensi gelombang yang dihasilkan oleh otak kita apabila kita menyebut Al-Hadi itu tadi? Serasi. Ada kaitannya dengan gelombang komunikasi sesama sel pundi kencing tadi. Itu yang dimaksudnya. Apakah ada keterkaitan gelombang komunikasi antara sel pada organ tertentu ini dengan gelombang yang dihasilkan oleh otak kita apabila kita membaca asma Allah yang tertentu yang dikaitkan dengan organ tersebut. Jadi kalau kita baca Al-Hadi, otak kita mengeluarkan gelombang. Apakah gelombang itu serasi atau terkait, ada kaitannya dengan gelombang komunikasi sesama sel pundi kencing itu tadi lah. Jika memang ada keterkaitannya, bermakna frekuensi gelombang dari bacaan asma Allah tertentu itu serasi dengan gelombang komunikasi antara sel dalam tubuh tadi. Ini maksudnya tu ya. Kalau memang ada, maknanya tu ada keterkaitan, makna frekuensinya tu serasi lah. Kita wirid Al-Hadi, dia serasi dengan gelombang komunikasi antara sel bagi pundi kencing. Oleh kerana serasi, dapatlah memperbaiki atau merawatlah jadinya. Lebih kurang macam itulah. Kita tak tahu. Okey. Dari sudut yang lain pula, saya ingin memetik pernyataan Ustaz Danu yang menyatakan bahawa di dalam organ tubuh kita ada malaikat yang berbeza-beza yang menjaga organ tersebut. Ini cuba kita ikuti pernyataan Ustaz Danu ni. Ini sesuatu saya sendiri baru mendapat pernyataan seorang ustaz yang seperti ini. Kita belajar daripada situ. Kalau saya sih mutasi itu memang haknya Allah. Haknya Allah istilah. Mutasi itu ada campur tangan manusia nggak menurut Pak Ustaz? Karena kan itu ada belum tentu ya. Belum tentu ya. Kalau mutasi itu campur tangan manusia itu belum tentu. Cuma menurut saya ini tetap sesuatu yang mengerikan baru terjadi. Nah ini itu hanya Allah. Kalau saya itu hanya Allah. Makanya saya bisa cerita, makanya virus itu yang gerakkan itu jin otomatis nomor dua diawasi oleh utusan. Jadi kesannya jin ini itu memang dia kayak orang itu kesurupan. Orang kesurupan itu kan orang disurupin jin, dia nggak bisa melawan. Kasus di sini di Silangan Tol bukan banyak, udah diobatin, dibaca-bacain gini, berbulan-bulan ada yang dibaca-bacain berbulan-bulan ya nggak bisa, kan gitu. Nah, ada yang bertahun-tahun. Nah, sebenarnya sama. Jadi orang kesurupan ini jin ditumpangin. Virus itu sama. Virus itu ya miliknya Allah sebenarnya. Nah, ini tinggal ditumpangin aja. Virus yang ada di tubuh, virus yang ada di udara, tumpangin aja sama utusan-utusan itu dulu. Dimasukkan. Dan di orang-orang itu namanya orang. Itu kan di tubuhnya kan banyak sekali malaikat. Malaikat yang jaga jantung, sehingga jantung itu gerak terus tanpa kita perintah. Malaikat yang jaga paru-paru itu juga gerak terus. Kan malaikat semua. Malaikat yang menjaga ginjal, yang menyaring, itu kan malaikat semua. Makanya kenapa manusia itu jarang sekali bersyukur, kan nggak ngerti di tubuhnya itu banyak malaikat yang menggerakkan seluruhnya. Nggak bisa, makanya di situ tetap berhubungan Allah. Siapa? Allah itu mengizinkan malaikat yang ada tempatnya Pak Jasan, ada tempatnya Mas Bobi, Mbak Gebi, saya, malaikat. Dan ini kita gerakkan, tubuh ini kita gerakkan dari malaikat yang mengontrol ini, dari malaikat yang menggerakkan. Itu kita gerakkan untuk dakwah, untuk mencari rezeki, kan gitu. Coba yang disyukuri kan hanya rezekinya aja. Yang di tubuh itu kok nggak pernah disyukuri. Coba ayo, pernah bersyukur ya Allah, alhamdulillah. Aku bisa mengerjakan pekerjaan yang Engkau berikan kepada diriku. Aku alhamdulillah bisa mengerjakan pekerjaan yang Engkau berikan pada diriku. Itu tadi penerangan Ustaz Danu berhubung dengan keberadaan malaikat di dalam setiap organ kita. Jadi pengalaman Dr. Ibrahim Karim mengaitkan asma tertentu dengan organ tertentu tubuh. Contohnya organ budi kencing itu terkait dengan asma Al-Hadi. Sewaktu membincangkan badan hologramik yang asas,
Setiap sel yang membentuk organ pundi kencing misalnya berkomunikasi menggunakan gelombang pada julat frekuensi tertentu. Sewaktu seseorang membaca Asma' Al-Hadi contohnya, otak kita akan menghasilkan gelombang otak pada frekuensi tertentu juga. Apakah gelombang otak yang terhasil ini frekuensi serasi dengan gelombang komunikasi yang digunakan oleh sel organ berkenaan sehingga dapat membantu merawat organ berkenaan jika ia kurang sihat? Ini satu persoalan. Lepas tu kita ambil pula kaitannya dengan apa yang dibincangkan oleh Ustaz Danu. Apakah gelombang ini juga serasi dengan zikir para malaikat yang menjaga organ berkenaan sehingga organ tertentu menjadi sihat dan terawat apabila kita membaca asma' tersebut? Asma' yang berkaitan lah. Ini sesuatu benda yang baru yang saya sendiri pun baru terfikir ke arah ini. Jadi ada kemungkinannya benda ini terkait. Bila demikian, maka pengalaman Dr. Ibrahim Karim ini menjadi lebih bermakna. Jadi maknanya apabila kita membaca asma' tertentu, otak kita akan menghasilkan gelombang pada frekuensi tertentu. Gelombang itu serasi dengan gelombang komunikasi di antara sel bagi organ tersebut. Dan ini juga serasi dengan zikir para malaikat yang menjaga organ tersebut. Nah, kalau perkara ini benar berlaku, masya-Allah. Ini sesuatu sesuatu yang Allah aturkan begitu rapi sekali. Jadinya memang sangat bererti. Jadi mudah-mudahan ini mungkin satu persoalan yang memerlukan penelitian yang serius lah. Jadi mudah-mudahan perbincangan kita ini ada kemanfaatannya dan dari segi asma' membaca asma' tertentu untuk pengobatan atau penyembuhan permasalahan organ tertentu itu bolehlah dicuba bagi yang bermasalah. Contohnya macam siapa yang dah agak berumur menghadapi masalah pundi kencing, ini memang selalulah ni jadi bolehlah mewiridkanlah istilahnya tu membaca Asma' Al-Hadi contohnya. Untuk organ-organ yang lain ia dirujuklah kepada gambar yang yang hasil daripada pengalaman Dr. Ibrahim Karim itu tadi. Jadi sekiranya anda suka akan video ini, ia di like dan di subscribe lah. Mudah-mudahan menjadi menambahkan semangat untuk membuat video-video yang berikutnya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.